TSF ni bonda gumani coba bai tumuno roman script no kok borok sini bagi haste hapang saklai mung eba gosi muri hangke YTF obor slai tebo kotor coba ongkhonai hai hini sai khanarka tini TSF bai kobok jak choklaya jorani bagi strike eba tripura bonda gumani pro picketing khayene thangai lahar kas hoi o kok sai khanarka lembu chora amchayo lahar kas ututei lefunga block tripura motha amchaini president Prosonto Deborma tini o salo lahar kas thaniwo bonokari bahini manjaka TTA disini luku samung bedegni saungser phangadong Runel Deborma tai juda juda hoda hamkai saungtane ro bor jotono hoda khlai rekha hapangno tumungno roman script e kok kokno siya re yangke beskangote bokotor cobangnai tai o coba bo choplay tongnai nei belai hambai maro tini mohai jorawo sini media rok sangbe baksa kai logir payment bagai norok joton saimano tini hai jorawo sengtam ni bagai mohai ke protest ma khaikya TSF bai ringjak seng bobagrani YTF rok sengkra rok bo tini o chobano logir na hine seng sini YTF bujung nogor ba khinogor ningai seng tini chini buskang ni thinang ni bagai chini bobishot chini generation chera rok ni bagai norok joton saimano bongni final exam rogo bongni chini je kok thaibai chini mani kok bai roman script bai seng gobang salromoi seng mo dabino khlai phaimani chini je lai thanai exam rogo chini roman script kok bai je senya tongmani obo borok baksa jagao sirijakliya aboni bagai seng tini omono selengmani bagai seng YTF TSF TISF joto wings tongmarok seng tini omono protest ma khlaikya karon norok jotono saimano chini mani kok bai seng easy babe seng suitogo seng buini horo bai suitogya tabungni je chini buskangni je generation ni cherai rok borok educated hini himpano chini mani kok thaibai sinyani belekeno musungjago aboni bagai seng haste hapangno omono koinani musungo buskangni salo omorongno borok gaham goban chuklai o dabirongno puron khanya nengthun judi o dabino chini je roman script mani kokno borok judi puron khaya hanggakai omoni slide pano tebo chini YTF rok omoni slide norok wansung manglak omo haike seng kotor protest khanya bagai seng bad dongnai seng emon ki seng tini omo haikun preparation chekrai seng kisisa jorani bising hampano tini ora 1000-2000 borok gathering khlainai seng tini chini lembu sora je root block khaiman jagawo chini mani kok thaino mani kok bai je roman script no sinyane bagai seng tini jotona pal baksa ke phelaika tabo se aboni logiobo seng beleka hamai maro chini je chodo bujung nogor ba khinogor ni chini norok nugui tongo chini saro nelbo sengbai baksa jora ka hamra pheman bagai bona hambai oma hakino seng chini leadership rok no boskango man khakai chini thinang ni chererok chini bobishot ni borok seng boskango tebo phan thonoi seng chini dabino ma hakino seng adai ma khainai seng buskang ni salo langma nangkai langmar nai chini bobishot ni thinang ni chererok no seng tobo dabino seng puron khlaini ni bagai chini YTF rok jotono thansa khai seng buskang ni salo tebo soba khlaini nei seng wan chugui tongo tini hai taisa kok borok subject final choli tongo ba final ding nai choli tongo abaron ko norok ba haikhaini na phiyok nai jana porikha exam rok na da tini olo thap samno phiyok jak tok जों जतन नरक साइमानो जों फुङाव चिनि अर 9टा समय जों फाइका गं बाक्सा चिनि सेकां थांनाय रक बरक बाक्सा थांका गं बाक्सा किफिलि जारा फाइनाय रक जों बरक बाक्सा किफिलका ब जरानि बिसिङाव जे फाइ मानजाक रक गं बरक बाक्सा हल हाबै बाक्सा एग्जाम हाबैका tini no strike to jora khaja gya busumi simi busuk jora tui jora bathak no wanso norni media social media electronic media rong bisintine sungnuka mo indefinite period ni bagai jora khaja gya ni bagai o je rally o je chini je root block strike da gokjak mani obokuno jora khaja korei je dabi mai sak roman script no ti assembly wo kokti se sak porjonto o dabi no accept khaisa porjonto omosung indefinite period ni bagai o root block tongnai o thaibo jaga tabo o thainga kai chini lembu sora বাজার চমনিও কাসুজাগো লেম্বুছড়া আউটপোস্টের অধীন একটা স্ট্রাইক সকাল থেকেই চলছে এখানে তো আমরাও অ্যাকর্ডিংলি এখানে সকাল থেকেই যাতে শান্তি শৃঙ্খলা বজায় থাকে তার লেগে আমরা স্টাফ সহ TSR স্টাফ সহ আমরা থানার স্টাফ সহ সকাল থেকে এখানে মোতায়েন আছে এখন সকাল থেকে মোটামুটি ঘন্টা 1.5 ঘন্টা খানেতে এখানেও উপস্থিত ছিল বা তারা স্ট্রাইক ছিল এখানে কি কোন রাস্তা তো গাড়ি যাওয়ার দিয়ে আর কোন কোন রুট এই রুটে কি কি প্রবেশ করা হয় তারা আজকে তো ওয়ার্কিং ডে তো ওয়ার্কিং ডেতে ছেলে মেয়েরার পরীক্ষাও আছে তো অফিসও আছে তো আমরা স্মুথলি ওদেরকে পরীক্ষার সেন্টারে যাতে যেতে পারে স্মুথলি আমরা দিয়ে দিয়েছি যাওয়ার জন্য অফিসে যারা যেতে চাইছিল ওদেরকেও আমরা অফিসে
যাতে স্মুথলি যেতে পারে তো ব্যবস্থা করে দিয়েছি। তো এই পর্যন্ত কোনো ইয়ে নাই, অবস্ট্রাকশন নাই। তো নর্মালি তাদের আন্দোলন করছে, আমরাও এখানে আমাদের ডিউটি করছি, তো এখানে কোনো এলো ইস্যু নেই। স্যার আপনার পরিচয়? আমি লিম্বুচড়া থানার সাব ইন্সপেক্টর অর্পণ সাহা।